Mr. Lighton Mangochi akuyankhapo pa maaudio amene akuzungulira aja kuti chachitika nchani, koma anthu afunsabe kuti akuluwa akuyankha komano kuseri kumene ayimako kupeza kuti kuli mbendera yoyimira chipani china chake. Pamene papa akuluwa ndi activist, choncho tiye ndikhale pomwepo tionere zomwe akuluwa akuyankha kuti tiwakhulupirire kapena ayi. Zikomo kwambiri. Amalawi ndikuyankheni azimene mukumvera kuyambira dzulo kuchokera mkamwa mwa Boni Kalindo ali Mpopo komanso Masauko Banda. 5 days ago Masauko Banda anayimba foni kuti angotha msonkhano wa Mangochi Concerned Citizen kundiyimbira foni kuti ine ndikuvutika, timakambirana nkhani ya Mwansaodi chisankho chija chinalephereka cha by election kuti anzangawa akuchita insist kuti chisankho chisachitike, koma ineyo ndikuona kuti chitukuko chikuchedwa ndiye ndimachita push kuti chisankho chichitike. Panapitapo tsiku linanso anayimba foni, achimwene ndisakunamizeni ine ngati Masauko Banda ndikuona I'm aging out, msinkhu wanga ukutha, palibe chimene ndizaroze, ndiyeno mundithandize ngati pangapezeke anthu chipani kapena wina aliyense angathandize kuti ndikhale chete, nditha kutero bora atandipasa zochita, kuti chifukwa zimene tikuchita ku Malawi First kulibe tsogolo, ana athu tikumasowa pogwira. Ine nawayankha kuti okay, chabwino, poti naziwa nzeru za munthu ndizovuta. Amenewa anayimba foni kamba karuma ija anapeka Limpopo kunena kuti ine ndalandira 55 million, ndagula nyumba zitatu, ndayamba business ya mphamvu, mutu wa nzeru. Inuyo mukamamva Malawi 55 million mwafusa amene anagwirapo ndalama kuti 55 million imaoneka bwanji, kodi munthu angakhalenso wofinyika ngati mmene ndimafinyikira ine? Chifukwa cha mawu amenewo anakomedwa Masauko Banda akunena kuti Boni Kalindo ndi greedy person amene amapanga zakumbali nkumadya yekha. Ine ndinawayankha kunena kuti mwina ndibwere ku Mangochiko mundiuze fundo yeniyeni imene mukufuna ndione kuti tipanga bwanji, chifukwa iwo akuganiza kuti ine ndili ndi msika wogulitsa ma activist. Koma ndikutsimikizireni Amalawi, ndikutsimikizireni ine oro nyumba yanga imene ndimakhala ndiyomvetsa chisoni, oro ana kuti aphunzire timachita kuchita struggle, anthu akunidziwa kukaronga kuno. Ndipo mutanena izi ena anapangisa kuti andikwire, ena ubale watha akungoganizira. Ndiye ndikuuzeni Amalawi kunena kuti mmutu mwa Boni Kalindo iye akumazitenga shasha. Boni Kalindo si shasha, ndi mwana wang'ono. Boni Kalindo si mwana woopsa. Chikhala mwana woopsa Boni Kalindo sibweza kuyenda ndi mabodyguard. Ine mmene ndilili ngati Lighton Mangochi ndikukumbutseni Amalawi, ndizosatheka oro mutasintha boma kaya panakakhala DPP kuchokera 2020 kufika lero mtengo wa shuga sunakakhala wa 2020 iyayi, mtengo wa Ufresh sunakakhala wa chaka cha 2020. Tikupita chitsogolo, zinthu zimasintha malinga ndi nyengo. Panopa munthu asaoneke shasha pomafuna kuyankhula ngati kuti mwina ndi wozindikira kwambiri. Komanso ndikupempheni Amalawi, uyu amati mtanyiwa uyu chisiru cha ku South Africa ichi chikumazi chauti ati Limpopo FM mugugule, kulibe radio ku South Africa imene inachitidwa register mu SACRA, South African Communication Regulatory Authority, kulibe.
ndi chinthu chimene chisiru chimangotanga foni ndikumachambulira mnyumba mwake nkumanamiza Malawi kuti ndili Mphopo FM. Tinamverapo ife anthu tikufuna kusintha dzikoli. Mu 1992 achina Kamulepo, Shaire Kondowe ndi ena otero pa Channel Africa. Nthawi imeneyo kuti achina Zondani Sakala timamvera madzulo 6 o'clock kumvera Channel Africa. Osati mbuzi iyi yasowa zochita ilibenso qualification iliyonse ya journalism. Angokuti ayisani nthawi kuyambira lero Amalawi mukaona chithini cha Empute muzichitcha Boni Kalindo, chifukwa Boni Kalindo ali ngati chithini cha Empute, akungobwebweta chimene akuyankhula sakudziwa. Nthawi zina mukamamvera maaudio ake amazikorakora ndi Empute thini, mukamantuma mwana kuti tengani chithini muzingoti tenga Kalindoyo.